Peb twb los thov kev noj qab nyob zoo, thov tub thov kiv, thov kev thim mob thim nkeeg tag lawm. Yog li no peb yuav tig los mloog niam txiv lus na. Ua li peb Hmoob sawv daws tej niam tej txiv ib txwm hais, peb mloog niam txiv lus peb thiaj txim txiaj na mog. Qhia rau sawv daws ib tsoom tub tsoom kiv sawv daws li ntawd. Peb tsis mloog niam txiv lus ces peb kuj yuav muaj qee qhov yus twb tsis tau paub txog thiab, ces yuav yuam kev, ces thaum yuam kev lawm ces yuav mus poob rau lub txim lub thuv os. Txoj kev txhaum, kev txhoj kev txhaum yuav mus poob rau kev plaub kev ntug na. Mas yog li no, yog yus niam yus txiv txheej niam txheej txiv no los mas, tsis hais txheej niam txheej txiv nyob pem ntuj los sis yog niam txiv roj ntsha, yog lus dawb lus huv lawm ces koj tsij mloog, yog qhov zoo tshaj plaws na. Zoo li ntawd no. Ces xyoo no kuj yog ib xyoo tshiab lawm os na, xyoo tshiab 2025. Yog li no kuv yuav ua nim no nyeem niam txiv ib sob lus dawb lus huv os na. Nws hais li no hais tias, nco ntsoov niam txiv txoov kab yeeb kev dawb kev huv rau lub xyoo tshiab 2025 no na. Sob lus no hais li no, ces nws qhia mus ntxiv hais tias, niam txiv txoov kab yeeb nkawd tso plhuav txoj dej txoj num, kev khwv noj khwv haus, kev nom kev tswv, cawm tub cawm kiv, txhua yam rau nej tuav rau nej ua. Tab sis muaj ib yam xav kom nej nco ntsoov, yog nco ntsoov niam txiv txoj kev dawb huv xwb ces zoo siab lawm. Nej yuav tau txais txoj koob txoj hmoo, yuav tau lub ntuj ntoos no na. Yog ib sob lus dawb huv los ntawm niam txiv. Niam txiv no ces yog niam txiv tswv ntuj, niam txiv ntuj na. Tab sis yog yus niam yus txiv yug yus no ces yuav hu hais tias niam txiv xeeb os, niam txiv xeeb, los sis yog niam txiv roj ntsha no na. Los yog yus hu xwb no ces yus hu yus niam yus txiv roj ntsha yug yus ces yus hu tias kuv niam kuv txiv no. Ces txoj kev dawb huv ib tsoom tub tsoom kiv sawv daws tej zaum nej yuav muaj qee tus yuav tsis tau paub, ho qee tus paub lawm. Kev dawb kev huv ces yog kev tsis txhob sib tsim txom ntsuj plig, tsis hais ntsuj plig Hmoob ntsuj plig noob neej no, yus tsis txhob tsim txom luag, tsis txhob muab luag tua pov tseg yam li luag tsis muaj txim tsis muaj txhaum, tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis tau ua txhaum leej twg, yus tsis txhob lam muab luag txoj sia txov txo pov tseg. Li Hmoob hais ib lo lus tias lam muab neeg tua npog nroj ntsuab no, txhob ua li ntawd, tsis txhob sib tsim txom li ntawd na. Thaum luag tsis muaj kev txhoj kev txhaum lawm, es tsis yog kev plaub kev ntug na, mas tsis txhob lam sib tsim txom li ntawd na. Nrog rau ntawd, tsis txhob lam mus ua tub sab tub nyiag, nyiag luag tug los ua yus tug. Qhov no yuav tsis dawb tsis huv na, yuav tsis haum rau tus neeg, tsis haum rau tus tswv yam khoom ntawd na, yuav tsis muaj kev ncaj ncees, tsis muaj kev dawb huv rau tus neeg ntawd. Hmoob hais ib lo lus hais tias luag khwv ciaj khwv tuag, muab ua nim no xub ntiag tis av nrab qaum tis tshav, luag twb tsis tau noj tsis tau so li, tab sis yus tos tsis hnyoo luag tsis nyob ntawd, luag tsis pom lawm ces cia li yuav mus nyiag luag tug los ua yus tug. Yam li yus no tsis tau khwv, tsis tau ua nim no poob ib lub hws na, mas kom txhob ua li ntawd, ua li ntawd yuav tsis dawb tsis huv. Ces qhov no yuav tsum nco kev dawb huv yog ib nqe yog qhov no na. Yus twb muaj txij muaj nkawm lawm na, yus twb muaj tub muaj kiv lawm, muaj txij muaj nkawm, tsis txhob yuav mus nyiag tham luag txij luag nkawm na. Niam txiv Txoov Kab Yeeb nkawd xa tub xa kiv los, nkawd yeej xa nrog daim ntaub txij ntawv nkawm, kom koj los nrhiav tau koj txij koj nkawm, kom tus neeg haum koj hlub koj. Tus tsis muaj txij muaj nkawm, yog koj tsis muaj txij muaj nkawm ces tus tsis muaj txij muaj nkawm yuav yog koj tus, koj kav tsij meem nrhiav na. Mas tsis txhob mus pom luag txij luag nkawm es yuav mus thab, yuav mus txeeb luag txij luag nkawm los mus ua yus tus ua yam tsis dawb tsis huv na. Mas qhov no tso pov tseg, nej leej twg tau hnov, tej tub tej kiv nej sawv daws leej twg tau hnov, tso pov tseg tsis zoo ua. Txoj no yuav txhaum rau koj tus ntsuj plig, yuav txhaum rau niam rau txiv na, yuav tsis muaj kev dawb kev huv, yuav yog ib qho kev tub sab tub nyiag, koj yuav muaj txim muaj txhaum na. Tsis hais koj tsis hais kuv, kuv hais tej no ces yeej hais rau koj rau kuv rau peb sawv daws tej tub tej kiv sawv daws na. Nrog rau ntawd, yog yus txoj hauj lwm yog qhov twg, ces yus mus nco ntsoov hais tias yus mus ua yam hauj lwm ntawd xwb, tsis txhob lam hais tias nyob li piv txwv li hais tias mus taj laj mus yuav khoom no, yus mus yuav dej coj los haus. Yus nco ntsoov hais tias yus txoj hauj lwm yog mus yuav dej ces mus yuav dej xwb, tsis yog hais tias mus pom luag nyiaj ces yus cia nyiag luag nyiaj, mus pom luag khoom ces yuav cia nyiag luag khoom, mus pom luag txij luag nkawm ces cia yuav mus thab luag txij luag nkawm na, mus pom luag tub luag kiv ces cia yuav nyiag luag tub luag kiv. Mas tsis ua li no na, mas tso plhuav txoj no, ces thiaj hais tias txoj laj txoj kam txoj dej txoj num tso plhuav, txhua tsav txhua yam tso plhuav rau nej ua nej tuav, tab sis kom nej nco ntsoov niam txiv txoj kev dawb huv ces yog li no na. Ces li no koj yuav tau lub yeej koob yeej huam, niam txiv txoov kab yeeb yuav pov hwm koj tus me ntsuj duab ntsuj plig, yuav pov hwm yuav foom koob foom hmoov rau koj, koj yuav tau txais koob txais hmoov, yuav tau txais lub yeej koob yeej huam, muaj siav ciaj siav ntev nyob mus puv caij puv nyoog txog caij txog nyoog tag daim ntaub noj ntawv haus mas koj thiaj li rov qab mus vaj mus tsev. Ho yog yus tsis ua li ntawd, yus tsis tuav txoj kev dawb huv, ces yuav muaj txim muaj txhaum, yuav muaj kev npam kev khaum na. Peb txoj kev khwv noj khwv haus ces yeej yuav muaj yuam kev. Kuv tus kheej, nej tus kheej los yeej paub li ntawd. Niam txiv xa tub xa kiv los yeej paub li ntawd thiab, kom nej tso siab li ntawd, yeej yuav muaj yuam kev na. Tab sis qee qhov tsis dawb tsis huv ces txhob ua, thiaj tsis muaj kev txhoj kev txhaum no na. Ua no txawm hais tias tej yam qee yam yus ho tsis paub lam tsis xeev tsis ras es cia li ho tau ua txhaum lawm no los yuav tsum lees paub lees yus txoj kev txhoj kev txhaum na. Yuav tsum thov niam thov txiv tshem txoj kev txhoj kev txhaum, tshem kev plaub kev ntug, tshem kev npam kev khaum thiaj tsis raug thiaj tsis khuam rau yus os. Nrog rau ntawd, qhov kawg nkaus no hais tias tsis txhob ntxeev ntxias dag noj tub noj kiv. Dag noj tub noj kiv txhais tau tias yus tsis txhob dag hais tias yus niam txawj ub txawj no, paub ub paub no, yam li tsis tseeb, ncaj tsis ncees, tsis dawb tsis huv, dag ntxias luag nyiaj, noj luag tug, ntxias luag tug los ua yus tug na. Yog tej yam hais tias kev lag kev luam, koj yeej muaj ib qho rau kuv, kuv yeej muaj ib qho rau koj no ces niam txiv sob lus no twb hais tias tso plhuav rau nej ua. Tab sis yog thaum twg hais txog rau sab kev cawm tub cawm kiv, pov hwm tub pov hwm kiv na, mas niam txiv hais tias kom yuav tsum muaj kev ncaj kev ncees, kev dawb kev huv thiaj cawm tau tub tau kiv xwb. Yog tshaj qhov kev dawb kev huv, tej txuj tej qhua dawb qhua huv es cawm tub cawm kiv ces nws tsis yog ib qho kev dawb kev huv lawm. Ces nej cov nyob sab nraud, nej cov yuav taij thov kev siv los nej yuav tsum paub hais tias qhov ntawd tsis yog kev cawm tub cawm kiv, tsis yog kev dawb kev huv lawm, nej kuj tsis txhob yuam kev thiab. Tus cawm tub cawm kiv tsis hais txiv plig, tsis hais niam plig, tsis hais txiv neeb niam neeb, tej no los yuav tsum saib raws kev dawb kev huv cawm tub cawm kiv thiaj cawm tau os. Tsis txhob uas nim no noj tub noj ki dag ntxias yam tsis dawb tsis huv na mog. Qhov no nws yog ib txoj kev ntseeg yuav los mus cawm tub cawm kiv, lub yeej koob yeej huam los mus cawm tub cawm kiv. Niam txiv ib lub hwj chim yuav los roos tub roos kiv lawm ces kuv yog tus txais tau, kuv yog tus uas nim no raug tes hauj lwm ces kuv yuav tham qhia rau nej. Tus ho tsis khaws los nyob ntawm nws, tus ho mloog tias qhov no yog qhov yog lawm qhov tseeb lawm no los khaws txij hnub no mus, coj txij hnub no mus na mog. Yus thiaj li yuav yog ib tug neeg dawb neeg huv, thiaj yuav yog ib leej niam leej txiv muaj kev dawb huv, cawm tub cawm kiv os, txhawb tub txhawb kiv os na. Muaj ib qho lus piv txwv, yog yus tsis muaj kev dawb kev huv los mus txhawb yus tej me tub me nyuam, cawm yus tej me tub me nyuam, ces tej me tub me nyuam yuav pom hais tias yus ua niam ua txiv tsis muaj kev dawb kev huv, tsis muaj kev pov hwm tiv thaiv lawv na. Mas yog li no peb txoj kev cawm tub cawm kiv mas yog kev dawb kev huv ua ntej na. Kev dawb kev huv ua ntej, niam txiv txoj kev dawb huv thiaj yuav cawm tau tub tau kiv os. Ces sob lus no muab tham los mus tso tseg li no, yeej yuav muaj ntau ntxiv tso rau lwm lub sij hawm.